Халӑхӑмӑрӑн ӗмӗр-ӗмӗр пухӑнса пынӑ ӑс-хакӑлне упраса хӑварасчӗ. Ҫапла пултӑр. Упраса хӑварасчӗ те ҫамрӑк ӑру ӑс-тӑнне аталантарса чӑваш пулсах пурӑнасчӗ. Ҫапла пултӑр. Татьяна Ильина. Геннадий Максимов. Ҫапла пултӑр. Ырӑ каҫ пултӑр. Пурне те ӑшӑ салам. Эпир хамӑр кӑларӑмра пурне те хумхантаракан ыйтусене сӳтсе явасшӑн. Мӗн шухӑшлаттарать пире? Мӗн канӑҫсӑрлантарать? Мӗн савӑнтарать? Мӗн хурлантарать? Тӗрлӗ ыйтӑва тӗрлӗ енчен сӳтсе явса пӗр шухӑш патне пырса тухас килет пирӗн яланах. Вӗҫӗнче вара ҫирӗплетсе ҫапла пултӑр тесе калас килет. Анчах та паян сӳтсе явас текен ыйту ҫапла пултӑр патне илсе ҫитерӗ-ши пире е ҫук тесе шутлап. Пӗтӗмпех хамӑртан килет. Паянхи тема Чӑваш наци конгресӗн пуласлӑхӗ пур-и? Паян пирӗн пата чылай хӑна пухӑннӑ. Тархасшӑн паллаштарсам вӗсемпе. Тархасшӑн пирӗн экспертсем Яковлев Константин Геннадьевич, Тутарстанри чӑвашсен наци культура автономийӗн ертӳҫи. Михайлов Юрий Николаевич, Пушкӑртстанри чӑвашсен Урал сасси хаҫат редакторӗ. Хусанкай Атнер Петрович, Чӑваш наци конгресӗн хисеплӗ президенчӗ. Лукианов Николай Егорович, общество деятелӗ, юрист. Кипеч Анатолий Ильич, ҫыравҫӑ. Цыпленков Олег Михайлович, чӑваш ҫамрӑкӗсен Сӑвар пӗрлешӗвӗн элтеперӗ. Ҫавӑн пекех пирӗн кӑларӑма паянхи Чӑваш наци конгресӗпе ҫыхӑннӑ кӑларӑма чӑваш ӗҫне хастар хутшӑнакан пысӑк ушкӑн хутшӑнать. Вӗсем те пирӗн ҫак экспертсен калаҫӑвне хамӑрӑн тӗп ыйту патне таврӑнса пӗр-ик сӑмах калаҫех пуль тетӗп. Паян пирӗн пата Чӑваш наци конгресӗн пӗрремӗш президенчӗ, хальхи вӑхӑтра вӑл хисеплӗ президенчӗ шутланать, Атнер Петрович Хусанкай килнӗ. Унран сӑмаха унран пуҫласан аванрах пулет тетӗпӗр. Анчах та чи малтан ман ӑна тин ҫеҫ паллӑ тунӑ юбилей ячӗпе тепӗр хут саламлас килет. Ман шутпа, пирӗн пата пухӑннӑ ҫынсем те пирӗнпе пӗрлех саламлас тейӗҫ ӑна. Атнер Петрович, сывлӑхлӑ пулӑр, маттур пулӑр яланхи пекех. Халӑх ӗҫне ҫавӑн пекех хастар хутшӑнӑр. Татьяна, эс каласа хӑвармарӑн, ҫапах та арҫынна калама юрать пуль. Атнер Петрович 65 ҫул тултарчӗ. Ҫап-ҫамрӑк. Ҫак вӑхӑтра каласа хӑварасшӑн, эсир пӗлместӗр те пуль-ха. Пирӗн Татьяна та ҫак кунсенче ҫавра та пулчӗ. 50 ҫултарчӗ. Калаҫам пекех терӗ. Хыттӑн ал ҫупар-ха. Тавтапуҫ. Сире те ӑнӑҫу. Тавтапуҫ. Атнер Петрович, вот 21 ҫул каялла Чӑваш наци конгресне пуҫласа янӑ чухне халь ӗнтӗ мана та сӑлтав пур таврӑнма ун чухне вӑтӑра ҫитмен, эсир те ун чухне хӗрӗхрен кӑшт иртнӗскер ҫеҫ. Ҫавӑнпа юн вӗресе тӑнӑ темелле ун чухне, хастартарах та пулнӑ пуль ун чухне. Ҫавӑнпа Чӑваш наци конгресне пуҫарса яма хевте те ҫитнӗ. Атьӑр-ха шухӑшпа та пулин таврӑнса килер ҫав вӑхӑта, аса илер кӑштах. Мӗнле тӗллевсем лартнӑ хӑй умне конгресс? Мӗн сӑлтавпа тейӗпӗр пуҫӑнса кайнӑ? Сӑлтав пирки калаҫма юртарах, ӑна сӑлтав мар унта, пӗтӗмӗшле лару-тӑру ҫавӑн пек тума хистерӗ пуль, эп шутлап та. Ун чухне пӗтӗм ҫӗршывӗпе, пирӗн Чӑвашра та, чӑвашсем хушшинче те ҫавӑн пек хӑйне евӗрлӗ пулнӑ тапрану тапхӑрӗ, хускану тапхӑрӗ, ҫӗнӗ шухӑшсем, ҫӗнӗ сывлӑш, ҫавӑн пек вӗрсе тӑнӑ Ҫеҫпӗл калашле. Ҫавӑнпа та унччен те пулнӑ пирӗн ушкӑнсем, калӑпӑр, Чӑваш наци аталанӑвӗн партийӗ, Тӗпел ҫамрӑк тавлашу клубӗ темелле ӗнтӗ уна тӗрлӗ чӑвашпа ҫыхӑннӑ ыйтусене сӳтсе явнӑ тата ытти те. Анчах та вӗсем ӗнтӗ пӗчӗкрех ушкӑнсемпе ӗҫленӗ тейӗпӗр. Вӗсен тӗллевӗсем те урӑхларах пулнӑ. Вара пӗтӗм чӑваш нацине, халӑхне пӗрлештерес, чӑмӑртас тӗллевпе ҫавӑн пек шухӑш ҫуралчӗ ӗнтӗ. Тӗрлӗ вырӑнта эпир пӗлетпӗр ӗнтӗ. Тӗрлӗ вырӑнта пурӑнакан чӑвашсем, вӗсем пӗтӗм ҫӗршывӗпех мӗн кашни субъектра пур унта пин чӑваш пулин те пур унта. Сахалинтан пуҫласа Калининград таран. Вара вӗсене ҫавӑн пек ҫыхӑнтарас, вӗсем умне тӗллевсем, пӗрлӗхлӗ тӗллевсем лартас тесе ҫав конгресс шухӑшӗ ҫуралчӗ. Ну, вӑл, паллах, ӗнтӗ манӑн шухӑш кӑна мар ӗнтӗ, тӗрлӗ... Ҫав самантра писсе ҫитнӗ япала Писсе ҫитнӗ тейӗпӗр, да. Ҫав шухӑш ҫӳренӗ ӗнтӗ халӑх, ҫынсем хушшинче тата ытти те. Ну, эпир ун чухне влаҫ тытӑмне те, ун чухне чи аслӑ орган пулнӑ Аслӑ Канаш, Республикин Аслӑ Канашӗ, унӑн пуҫлӑхне те Эдуард Кубарев ун чухне пуҫлӑхра. Ӑна та ӗнтӗ ҫав шухӑшпа тейӗпӗр, ну, ҫыхӑнтартӑмӑр. Ун пек, кун пек вара 1992 ҫулта ҫу уйӑхӗн 28-мӗшӗнче вӑл ятарлӑ Чӑваш Аслӑ Канашӗн президиумӗ ҫамек йышӑну кӑларать ҫав Чӑваш конгресне пуҫтарас тесе ҫамек-ҫамек тата ытти Унччен мар, маларах эпир ҫулла кайса килтӗмӗр тутарсен пӗтӗм тӗнчери конгресне. Вӗсен Маларах? Вӑл вӗсен пулнӑ йӑнӑшмастӑп пулсассӑн утӑ уйӑхӗнче. Вара унта Кармӑр ушкӑнпа унта Виталий Петрович Сандиал, Эдуард Кубарев хӑй тата эпӗ ҫамек пӑхма ӗнтӗ, мӗнле вӑл иртет, мӗнле йӗркеленӗ тата ытти те вӗсен опычӗпе паллашма тейӗпӗр ҫамек. Ну, питӗ интереслӗ пулчӗ хӑйне майлӑ. А пирӗн вара кӗркунне ӗнтӗ, юпа уйӑхӗнче пулса иртрӗ вӑл. Саккӑрмӗш, тӑххӑрмӗш кунӗсем. Унтанпа ака 21 ҫул иртсе кайрӗ. Ҫак 21 ҫулта ӗнтӗ мӗн кӑна пулса иртмерӗ пуль пирӗн пурнӑҫра. Ҫӗршывӑмӑр пачах улшӑнчӗ. Унтанпа ҫӗнӗ ӑру ӳссе ҫитӗнчӗ. Хӑшӗ-пӗри, тен, ашшӗ-амӑшӗ те пулса тӑчӗҫ пуль, вӗсем те ҫемье ҫавӑрса. Ҫавӑнпа паян пире куракан, итлекен ҫынсем мӗн вӑл конгресс, мӗн тума кирлӗ вӑл тесе ыйту пама пултарӗҫ каллех. Вӑл вӑхӑтра пӑлхануллӑ самана пулнӑ те конгресс кирлӗ пулнӑ, тен. Апла пулсассӑн атьӑр-ха шухӑшласа пӑхар паян. Конгресс паянхи кун кирлӗ-и вӑл пире? Е ун мӗнле те пулин тӗллевӗсем улшӑнмалла, тен, малтан лартнӑ тӗллевсем паян ҫырлахтармаҫҫӗ? Ку ыйту ку ыйту ҫине тӗрлӗрен хуравлама пулать. Вот пире патшалӑх кирли кирлӗ мар вӑл. Пире пулӑшас пулсассӑн вӑл пенси йӗркеле памасть пулсассӑн кирлӗ пире ун пек патшалӑх. Ҫавӑн пек ыйтӑва лартма пулать. Ну, кирлӗ мар тейӗпӗр. Ҫын пурӑнать, хӑй тӗллӗн ӗҫлет, хӑйне тӑрантарать, унта укҫа-тенкӗ, ӗҫ тупать тата ытти те тейӗпӗр. Ну, кунта, ман шутпа, урӑхларах тӗллевсем. Кунта, паллах, конгресс вӑл ҫынна тӑрантармасть вӑл. Анчах та уна хӑйне парать вӑл шухӑшлама хистет тейӗпӗр. Чӑвашлӑх пирки, чӑваш пуласлӑхӗ пирки тата ытти те. Уна тӗрлӗ шухӑшсем ҫуратмалла ӗнтӗ конгресӑн. Ну, хӑй вӑхӑтӗнче ман шутпа ҫав тӑхӑрикмӗш ҫулта вӑл ҫуратнӑ ҫав шухӑшсене. Вӑл хӑйне евӗрлӗ пулнӑ, ну, нумай ҫынсем пек шухӑшланӑ, хӑйне евӗрлӗ пулнӑ чӑваш нацийӗн, ну, мӗнле калмалла, конституци мар, паллах ӗнтӗ, ну, тӗп шухӑшӗсем унта калама тӑрӑшнӑ ӗнтӗ, пултарӑнтаран ҫав вӑхӑт сывлӑшне кура. Халь те ман шутпа вӗсем кирлӗ. Халӑх, хоть те мӗнле халӑх, общество вӑл идеологисӗр лайӑх пӗлтерӗшпе. Вӑл пурӑнаймасть ун. Ӑна палӑртмалла, мӗншӗн пурӑнать вӑл, ӑҫта каять вӑл, наци пуласлӑхӗ пур-и, ҫук-и, культури мелле, чӗлхе лару-тӑрӑвӗ, ну тата ыттисем те пурте. Ҫавӑн пек ыйтусем, вӗсем пурте халӑх пурнӑҫӗпе ҫыхӑннӑ ыйтусем. Пирӗн халӑх пурӑнмалла-и ун, е ун вилме халь мӗн пытарма тытӑнмалла пирӗн чӑваш халӑхне. Ман шутпа ҫав Чӑваш наци конгресӗ ҫав ыйтусене хускатнӑ хӑй вӑхӑтӗнче, халь те хускатмалла ҫавсене. Каҫар та, вӑл вӗт-ха вӑл тӳррипе илсессӗн патшалӑх тӗллевӗ пулмалла задачи, вӑл татса пымалли ыйтусем. Патшалӑх тӗллевӗ мар. Пӗр енче патшалӑх, тепӗр енче халӑх. Пирӗн халӑхӑн ҫурри ытла пурӑнать кунта республика территорийӗнче мар, тулашӗнче, республика тулашӗнче. Вара вӗсемпе кам ӗҫлемелле унта? Ну, эпир калама пултарап, унта Тутарстан патшалӑхӗ ӗҫлемелле, унта Пушкӑрт патшалӑхӗ ӗҫлемелле. Ну, вӗсен хӑйсен те халӑхӗсем пур та, пушкӑртсем, тутарсем унта ыйтусем пур та тӗрлӗрен. Ҫавӑнпа та кунта кирлӗ ҫавӑн пек мӗнле калама, патшалӑхпа ҫыхӑнман тейӗпӗр, но патшалӑхпа вӑрҫмасӑр, хирӗҫмесӗр ӗҫлекен пӗтӗм чӑвашсемпе. Вӗсене пӗрлештерекен кирлӗ ҫамек тытӑм тейӗпӗр. Ну, Чӑваш наци конгресне, конгресне ҫав шухӑшпа тунӑ та. Ҫапла пултӑр. Ятарласа пирӗн кӑларӑма хутшӑнма килтӗҫ делегатсем пӗр кун маларах ятарласа пирӗн кӑларӑма хутшӑнас тесе. Съезд пуҫланиччен пӗр кун тата маларах. Мӗнле хаклатӑр эсир ЧНК ӗҫне вот хӑвӑр пуҫпа шутласа вот малашне мӗнлерех тумалла? Тутарстанра мӗнлерех лару-тӑру вот? Айккинчен курарах парать. Тархасшӑн уҫҫӑн калапа ыйтатӑп сирте тархасшӑн. Эпӗ 12 ҫул конгресс ӗҫсепе ӗҫлекен ҫын. Вот. Ну, ҫур ҫулне тесессӗн те юрать. Вот. Хам шухӑшсене каласассӑн, вот, тӗрӗс, тӗрӗс-и, тӗрӗс мар ӗнтӗ, ҫавӑн пек ыйту лартасшӑн. Конгресс пире паянхи кун вӑл кирлӗ-и вӑл, кирлӗ мар-и тесе калама пултараймасть. Мӗншӗн тесессӗн конгресс вӑл Чӑваш Республикине пит кирлӗ мар пулсассӑн та аякра пурӑнакан чӑваш халӑхӗсене вӑл питӗ кирлӗ вырӑнта тесе шутлап эпӗ. Мӗншӗн тесессӗн вӑл пире ҫывӑх Шупашкар хулипе, тӗп Чӑваш Республикипе пире вӑл ҫул уҫса парать, конгресс урлӑ калас килет. Пур пурнӑҫра ытти регионсенче, республикӑсенче ыйтусем, хӑш ыйтусемпе власть ҫав ыйтусемпе кӗме пултараймасть. Вот халӑх конгресӗ вӑл ыйтусене, эп шутлатӑп, сӳтсе явма пулӑшакан вот вырӑн. Ҫавӑнтах каласа хӑварас килет, Тутарстан вот эпир республикинче пирӗн чӑвашсем йышӗпе виҫҫӗмӗш вырӑнта пурӑнатпӑр. Вот. Если Чӑваш Республика патшалӑхне илсессӗн, самый нумай чӑваш паянхи кун Тутарстан ҫӗрӗнче пурӑнаҫҫӗ. Эпир вот хамӑр вырӑнта шутлатпӑр, эпир тӗп ҫынсем тесе. Нихҫан та хамӑра тутар халӑхӗнчен, вырӑс халӑхӗнчен уйӑрман. Вот хамӑр ҫав лартакан ӗҫсене паянхи кун Тутарстан ҫӗрӗнче эпир питӗ те аван сӳтсе яватпӑр. Хамӑрӑн культура енӗпе, чӗлхе енӗпе, уявсем енӗпе, ача-пӑчана вӗрентесси ыйтусемпе эпир пӗтӗмпех пире хайхи паянхи кун Тутарстан влаҫӗсем пулӑшса пыраҫҫӗ. Вот, Константин Николаевич, тӳрех ыйту. Кунта кирек мӗнле пулсан та эсир тутарсен Тутарстанӑн конгресӗпе те ҫыхӑну унта яланах кӗретӗр. Пӑртак ҫав танлаштарусем, тӗслӗхсем илсен аванччӗ. Вот калӑпӑр, Тутарстан конгресӗ Калӑпӑр, енчен влаҫ тытӑмне министрсене лартнӑ чухне Тутарстанӑн конгреспа канашланӑ тени те вӑл тӗрӗс-и? Ну, Тутарстан Республикинче яланах паянхи кун каласассӑн ӗнтӗ Тутар конгресӗпе хальхи влаҫ ӗлӗкхи те шутлатӑп, яланах ҫыху тытса тӑнӑ. Пӗр-пӗрне вӗсем каланӑ сӑмахсене шута илсе тӑнӑ яланах. Ҫавӑнпа та эпӗ шутлатӑп, паянхи кун тутар халӑхӗ питӗ те пысӑк ҫитӗнӳсем туса пырать Раҫҫей Федерацийӗнче илсессӗн. Мӗншӗн тесессӗн вӗсем ҫав ыйтусемпе пӗрле ҫыхӑнса тӗппӗн ӗҫлени курӑнать. Вӗсем хӑйсен общество енӗпе пӗтӗмпех ытти регионсемпе хӑйсен представительсене вӑй-хӑватлатаҫҫӗ. Тата ӗнтӗ ку хӑйсен уявӗсене те Сабантуй тетпӗр. Вӗсем пӗтӗм региона ҫитиччен вӑй-хӑватласа ирттереҫҫӗ. Вӑл пӗлтерет, тутар халӑхӗ паян питӗ вырӑнлӑ шутпа пурӑнаҫҫӗ. Константин Геннадьевич, тӳрех тепӗр ыйту. Пирӗн Тутарстан конгресӗнчен, вот калӑпӑр, Чӑваш наци конгресӗн тӗслӗх илмелли мӗнсем пур сирӗн шутпа? Тӗрӗссипе чун-чӗререн каласассӑн, танлаштарсассӑн, пирӗн конгресс, Чӑваш конгресӗ вӑл питӗ япӑх вырӑнта паянхи кун. Вӑл эпӗ ӑна пытармасӑрах каласшӑн, мӗншӗн тесен вӑл пирӗн ҫав хамӑр Чӑваш Республикин влаҫне те пулӑшакан орган мар-тӑр тесе шутлап. Мӗншӗн тесессӗн нумай ҫитменлӗхсен кӑна туса пыракан паянхи кун ман шухӑшпа. Ҫав сӑлтава, ыйтӑва паянхи кун вот ҫитес конгресра эп чун-чӗререн хамӑн ҫав шухӑшсене каласшӑн. Тавтапуҫ. Виталий Петрович Станьял пирӗн ӑсчах каланӑччӗ. Пирӗн Чӑваш наци конгресӗн хисепӗ Чӑваш Республикинчи район ялсене те ҫитеймерӗ тесе. Сирӗн пата ҫитме тата йывӑртарах пуль тесе шутлап. Анчах та Атнер Петрович калашле, тӗнчери Раҫҫейри хӑш кӗтесре те пурӑнакан чӑвашсене чӑвашсем пӗрлешӗр тесе калама конгресс паллах пултарнӑ. хӑйӗн ӗҫне тунӑ темелле, ҫапла вӗт? Пултарнӑ, тӑрӑшнӑ тейӗпӗр, ну, пӗтӗмпех тӑвайман паллах ӗнтӗ. Ӑна тума юртарах тен. Ну, Израиль совет тапхӑрне ун чухне асӑнма та юрамасть ҫав таҫта унта пурӑнакан чӑвашсем пирки вӗсене вӗсемпе ҫыхӑну тытма, пулӑшма темскер. Халь ҫапах та урӑхларах самана. Ун чухне калпӑр пушкӑрт чӑвашсем темскерле ҫыру ҫырса янӑ пирӗн чӑваш парти обкомне. Унта тӗрлӗ хӑйсен ыйтӑвӗсемпе, ну, чӑвашпа, чӑваш ӗҫӗпе ҫыхӑннӑ ыйтусем. Вара вот скандал пулнӑ ун чухне, вӑл ҫав япала, ун пек япаласем, вот, вот ун пек, кун пек. Ну, халь урӑхла лару-тӑру. Ман ну, ҫак ирӗкпе усӑ курмалла паллах, ну, конгрессӑн тӗп тивӗҫӗ, ман шутпа, ҫав ӗнтӗ. Анчах та юлашки ҫулсенче конгресс ӗҫлени пирки ырӑ сӑмах калакан сахал. Юлашки вӑхӑтра конгресс ташлакан, юрлакансене пӗрлештерекен организаци кӑна пулса тӑчӗ тесе калаҫҫӗ. Унта акатуй ирттеретпӗр те, кунта чипер хӗрсен конкурсне ирттеретпӗр те. Унта мар вӗт-ха ӗҫӗ эсир шутланӑ тӑрӑх, малтан шутланӑ тӑрӑх. Ун тӗллевӗ урӑхларах пулнӑ. Ну, вӑл тӗрӗсех, паллах, ӗнтӗ ман хама илес пулсассӑн, ман юрлакан, ташлакан чӑваш анчах пулас темскер килмест-ха вӑл. Шухӑшлакан, темскер унта ҫӗнӗ шухӑшсем ҫуратакан ҫав пек мӗн тытӑм пулмалла ӗнтӗ вӑл. Ну, мӗнле каламалла, лару-тӑру урӑхла. Вот 25 ҫул иртсе кайрӗ терӗмӗр. Ну, халь урӑхла лару-тӑру, ҫавна шута та илмелле. Ун чухне ӗнтӗ демократи алхаснӑ тапхӑр тейпӗр. Вот ирӗк панӑ, тӑвӑр ун пек, суверенитет кирлӗ пулсассӑн илӗр мӗн чухлӗ кирлӗ. Эпир тен илеймерӗмӗр тутарсем пек, тен ҫавӑ та пур. Тата ытти те унта сӑлтавсем нумай паллах ӗнтӗ. Но эп чӑнах та шухӑшлап вӑл ӗнтӗ конгресӑн ӗҫӗ вӑл культурӑпа ҫутӗҫ ӗҫӗ кӑна мар паллах ӗнтӗ. Ун валли урӑх тытӑмсем пур. Культура министерстви, вӗрентӳ министерстви тата ыттисем те. Унӑн политикӑран та пӑрӑнма юрамасть вӑл. Пурпӗрех ун пек кун пек вӑл политика эпир алӑкне хупа пуласшӑн, вӑл таҫта кантӑкран пирӗн пата кӗрет вӑл. Ҫавӑнпа та ҫав вӗсенчен пӑрӑннӑ, ман шутпа вӑл тӗрӗсех мар вӑл. Ку пӗлтермест, что эпир оппозицире, конгресс оппозицире пулмалла влаҫа. Но анчах та кирлӗ чухне хирӗҫ те каламалла, кирлӗ чухне килӗшмелле унта, ну, тӗрлӗрен лару-тӑру. Ҫапах та вӗт-ха мӗнле идея ан пултӑр, ӑна ҫуралма тейӗпӗр вырӑнӗ, вӑхӑчӗ кирлӗ, ытти сӑлтавсем, лайӑх сӑлтавсем пулмалла ун валли. Ӑна ҫуратма интеллигенци ҫуратмалли ҫав идейӑна е халӑхра вӑл хӑй пӗчӗккӗн ҫуралса пымалла? Ҫуратма пуҫ мими кирлӗ чи малтан. Пуҫ мими. Пуҫ мими кирлӗ. Пӗтӗмӗшпе Атнер Петрович кӑна ан хуравлатӑр-ха. Эп сӑмах парасшӑн сассине. Ҫапах та аякран килнисене чӑн малтан сӑмах парас. Айккинчен лайӑхрах курать Вӗсем халех тухса каймаҫҫӗ-ха. Ҫапах та. Юрий Николаевич Тархасшӑн Урал сасси хаҫат редакторӗ. Эп чӑн малтан конгресс пирки вот чарӑнса тӑрасшӑн. Атнер Петрович тӗрӗсех калар-ха вӑл. Укҫа паракан структура мар вӑл, общество пӗрлӗхӗ мар. Ман шутпалан, конгресс чӑн малтан вӑл хура халӑхӑн чун апачӗпе ҫыхӑннӑ япала. Эп пӗр-ик сӑмах тата пӗрремӗш Аслӑ пуху пирки те асӑнса хӑварасшӑн. Вот 92-мӗш ҫулта, сӑмахма каласассӑн, вот ҫитес съезд иртрӗ, саккӑрмӗш ыран мар тепӗр кун пуҫланмалла. Вӑл съездсенчен улттӑшне хутшӑннӑ эп. Чӑн та, пӗрремӗш съездра темскерле унта хавхалану тӑкӑнса тӑрать тенӗ пек. Чӗрере астӑватӑп эпир пысӑк йышпалан самолетпа вӗҫсе килтӗмӗр чухне. Ҫӗкленӳ. Кайран кунтан тухса кайнӑ чухне ӗҫлес чӑн-чӑнах ҫавӑн пек тапса тӑрать тенӗ пек. Тулса вӑл юха пуҫланӑ. Юрий Николаевич, мӗншӗн халь тапма ҫӗкленме пӑрахтӑмӑр эсир? Сӑлтавӗ паллӑ. Сӑлтавӗ... Ӗлӗкхине аса илетпӗр эпир. Ҫӗкленни хальхи пирки калама. Чӑн малтан... Иртнӗ пӗр вӑхӑта. Чӑн малтан кунта самани те чӑн та кӑштах улшӑнчӗ. Хуть те мӗнле йӗреке янӑ чӗрчуна та ӑна Кам-тӑр пурпӗр ҫӑварлама тӑрӑшать. Кун пек сӑмах каланӑшӑн каҫарӑр та, ну вӑл пур, вӑл туйӑм. Ҫавӑнпа та, тен, ҫак шухӑша та палӑртса хӑвармалла пулӗ. Ну, ытларах тата конгрессра кам пирӗн вот ҫав хӑймисем ларас вӗт унта ӗҫ тӑвакан орган членӗсем, вӗсем те хастартарах пулмалла пуль теп. И тепӗр япалана тата палӑртасшӑн эп кунта. Чӑн та, Вӑл шухӑша хаҫат-журналсенче чылай чухне иртме пулать. Пирӗн кашни чӑваш хӑй патша пулма тӑрӑшать. Пур вӑл шухӑш ҫапла вӗт. Эсир ӑна пурте манпа килӗшетӗр. Апла пулсан патшин ӑс-тӑнӗ те пур, укҫи-тенки те пур. Вот ҫавсене пӗрле, пӗр ҫӗре пӗрлештерме тӑрӑшмалла. Мӗнле ҫулпалан? Ку вот эпир ҫав ҫак тӗллевпелен шӑпах пухӑннӑ тесе шутлатӑп. Юрий Николаевич, патша пулма тен пӑрахмалла пирӗн. Эпир патша пулса ҫӳретпӗр те тӗп ӗҫ пирки манса каппӑр. Килӗшетӗп тӗрӗссипе эп сирӗнпеле. Ҫапла пултӑр. Шӑпах ҫак идеологи пирки калаҫрӑмӑр та конгресс конгресӑн тӗп идейисенчен шалта экономика, политика ыйтӑвӗсем пулмаллах-и? Ҫак юрлу-ташлусӑр пуҫне тейӗпӗр. Паянхи ҫынсем те политика ыйтӑвне ҫӗклесшӗн. Акӑ пирӗн Николай Егорович Лукиянов нумай пулмасть Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ патне ятарлӑ ҫыру ҫырчӗ, уҫӑ ҫыру. Унта вӑл чӑнласах та политика ыйтӑвӗсене ытларах ҫӗклет. Атьӑр-ха ҫакӑн тавралла кӑштах калаҫса пӑхар. Мӗншӗн ҫак ыйтӑва эсир тӑратнӑ ҫакӑн пек хурмӑллӑ тейӗпӗр тата ыттисем мӗнле йышӑнаҫҫӗ ҫак шухӑшсене? Тӑванӑмӑрсем, эп ҫакӑнта ларакансене те, ертсе пыракансене те, кураканнисене те мӗн пур пек паян ҫак пире куракансене республикипех, республика тулашӗнчисене те питӗ пысӑк уявпа саламлашӑн чи малтан. Мӗншӗн тесессӗн 1990-мӗш ҫулхи октябрӗн 24-мӗшӗнче пирӗн Чӑваш АССРӗн Верховнӑй Совечӗ Чӑваш Республикин патшалӑх суверенитечӗ ҫинчен калакан деклараци йышӑннӑ. Вӑл, ман шутпала, чӑваш наци юхӑмӗшӗн те, чӑваш патшалӑхӗшӗн те ҫав тери пысӑк пӗлтерӗшлӗ событи. Вот ҫавӑнпа эп сире чи малтан саламласшӑн. Политикӑпа пӗрле каясшӑн. Малалла. Ҫын вӗт мӗн пирки шухӑшлать? Хӑйӗн ҫемйи пирки, хӑйӗн пирки, хӑйӗн йӑхӗ пирки, ӗҫӗ пирки, ун хӑйӗн интересӗсем пур. Анчах та кирек мӗнле социумра та, кирек мӗнле наци, кирек мӗнле социумра та, наци интересӗ те паллах, ҫав пӗр 3, 4, 5, тен, 6, 7% ҫав яланах кӑмӑлсӑр ҫынсем пур вӗсем. Ҫав вӗсене вӗсем хӑйсен мӗнле каламалла пуҫ мими шухӑшламан шухӑшлама ӳркенмен нихӑҫан та вӗсене канӑҫ памасть. Вот ман шутпала шӑп-тӑлап ҫакӑнта пуҫтарӑннисем хӑйсене хӑйсем. Каларӑр пуль, пан ытларах пек туйӑнать. Ну, нумай, эп уншӑн савӑнать пулнӑ пулӑттӑмччӗ. Вот ҫавӑн пек япала халь ҫавӑн пек самана мӗн ҫитрӗ вӑл. Мӗншӗн тесессӗн вӑл, мӗнле калас пулать, наци конгресӗ пирки калаҫни мар кунта. Наци конгресӗ вӑл пӗрре калаҫни вӑл ҫав сӑлтавне анчах туса парать. Кунта ведь тӗрӗш эпир шутлатпӑр пӗтӗмпех наци проблеми пирки, наци пуласлӑхӗ пирки, хамӑрӑн патшалӑх пуласлӑхӗ пирки и хамӑрӑн тӗнчери чӑваш нацийӗн тӗнчери вырӑнӗ пирки шутлаттарни ытларах сӑмахран чӑваш ҫав системӑра чӑваш наци конгресне вырӑнне тупса палӑртма пире хисет вӑл. Хальлӗхе ҫав чӑваш социумӗнче, ҫав чӑвашлӑха тӗнче шайӗнче, Раҫҫей шайӗнче палӑртма, позицилеме, позицилеме пултаракан орган тупа ҫуккӑ хальлӗхе. Ӑна хальлӗхе чӑваш наци интеллигенцийӗ, чӑваш нацийӗ хӑй шутласа кӑларайман. Ҫавӑнпа та ман шутпала ҫакӑнта ҫитес суйлав, ҫитес аслӑ пуху шӑп та лӑп ҫавна тупса палӑртасси пулмалла ман шутпала. Енчен те ҫавӑнта эпир йӗркеллӗ кӑна ҫавӑн хамӑрӑн позицине палӑртса хӑпартма пултаратпӑр пулсассӑн, паллах, Чӑваш наци конгресӗ хӑйӗн тӗп тӗллевне пурнӑҫлать. Эп хам ҫав уҫӑ ҫырура, паллах, паян Чӑваш наци конгресӗ умӗнче тӑракан ҫичӗ тӗп задачӑна палӑртса хутӑм эп ӑна. Тӗрӗссипе каласан, вӗт кунта вӑл уҫӑ ҫыру пулни пирки эп шӑп-талӑп кӑштах та пулин влаҫа чӗпӗтсе, влаҫа кӑштах та шутлаттарса илес тенӗччӗ ӗнтӗ шӑп-тӑлӑп паянхи калаҫу теми пирки шутлаттарса илес тенӗччӗ. Ҫавӑнта лартнӑ проблемӑсем, вӗсем ман шутпала шӑп-тӑлӑп паян актуаллӑ пек туйӑнать мана. Ну, халь кунта Николай Егорович каларӗ. Николай Егорович ҫав уҫӑ ҫырӑва вӑл пӗччен тунӑ ӗҫ мар вӑл. Николай Егорович ҫумӗнче питӗ пысӑк ушкӑн чӑмӑртаннӑ халь. Унта ӑслӑ, тавракурӑмлӑ ҫынсем чылай пухӑнса пӗрле тунӑ ӗҫ вӑл ҫав япала. Вот ҫавӑнпа та эпир ҫак та пӗр ҫын тунӑ ӗҫ тесе шутламастпӑр ҫав хамӑрӑн ертӳҫӗ патне янӑ ҫырӑва. Ку пӗрремӗшӗ. Иккӗмӗшӗ. Вот халь Татьяна эсӗ лартнӑ ыйту ҫине эп хуравлама тӑрӑшасшӑн. Вот ҫын пурнӑҫӗ вӑл лаши вӑл пурнӑҫ лаши. Пурлӑх никӗсӗ. Ӗҫ, экономика вӑл лаши. Урапи ҫине вара унта тем те тиенет. Юрри-ташши те, кӗнеки те, науки те, искусстви те, ыттисем, институтсем мӗнсем. А вот ахаль ҫын, терӗмӗр, ӗҫлекен ҫын, вӑл теори шайӗнчен пысӑк шая ҫӗкленмесен те пултарать. Анчах та пурнӑҫ ҫине вӑл мӗнле пӑхнине шута илсессӗн, вӑл пурлӑх, пурлӑх пурнӑҫ ҫине пурлӑх тӗлӗшӗнчен ман килти хуҫалӑх мӗнле, укҫа-тенкӗрен мӗнле-ха эпӗ, ман ачасем мӗнле ура ҫине тӑрӗҫ. Вот ҫакна илсессӗн вӑл пирӗнтен нумай ӑслӑрах ҫын вӑл, ахаль ӗҫлекен ҫын. Ҫавӑнпа та эпӗ каласшӑн, каласшӑн, вот пирӗн наци конгресӗн пӗр пысӑк ҫитменлӗхӗ вӑл ытларах ҫак ташӑ, юрӑ, искусство, культура енӗпе. А ҫапах та пурнӑҫ никӗсӗ вӑл урӑхларах, урӑхларах. Вот ҫавӑнпа унта хӑш-пӗрисем калаҫҫӗ, лашине кӳлнӗ. Лашине кӳлме пулать-ха, вот тилхепине тытма пӗлес пачке. Вот ҫавӑнпа та эп каласшӑн, вот хальхи чӑваш халӑхӗн пӗтӗм шанчӑкӗ, унӑн халь мӗнле пурӑнать вӑл, тата малалла мӗнле каять, ун икӗ ҫунат. Икӗ ҫунат. Пӗри вӑл Чӑваш Республики, вот, тепри Наци конгресӗ. Енчен те ҫак икӗ ҫунат йӗркеллӗ пӗрле ӗҫлесе пыраҫҫӗ, вӑл пуриншӗн те лайӑх. Пуриншӗн те лайӑх. Вот пирӗн конгресс вӑл ӗнтӗ халь тепӗр чухне хӑш-пӗрисем 90 ҫӗрте эпир наци культури автономисем уҫнӑ тесе эпир халь хӗпӗртетпӗр, савӑнатпӑр. Вӑл лайӑх япала. Ӑна пире хальхи демократи юхӑмӗ туса пачӗ. Вот. И эпир конгресс та хутшӑнчӗ ҫапах та. Анчах та пирӗн наци конгресӗн хамӑр республикӑри авторитечӗ вӑл пысӑках мар. Вӑл пире тивӗҫтерме пултараймасть. Вӑл халӗ пирӗн пире вӗт вӑйлӑ республика кирлӗ. Вот тӗнчери мӗнпур чӑвашӑн, кашни чӑвашӑн мухтавӗ, мухтанмалли сӑлтавӗ, мӑнаҫлантаракан сӑлтавӗ Чӑваш Республики мӗнле шайра тӑни вӑл. Эпир экономика енчен, политика тӗлӗнчен ҫӳллӗ шайра тӑратпӑр пулсассӑн, вӑл кашни чӑвашшӑн лайӑх. Ҫавӑнпа та эпӗ наци конгресне куратӑп. Вӑйлӑ наци конгресӗ пӗтӗм вӑйлӑ ӑслӑ ҫынсене пӗрлештерсе тӑракан ушкӑн ҫав хушӑрах пирӗн республикӑпа влаҫпала килӗштерсе ӗҫлекен пысӑк вӑйлӑ ушкӑн пуласса шанатӑп эпӗ. Вӑл кирлӗ пирӗн республика ертӳҫисен те питӗ лайӑх вӑл наци конгресӗ вӑйлӑ пулни. Вӑйлӑ конгресс вӑйлӑ республика, вӑйлӑ республика, вӑйлӑ конгресс. Ҫак икӗ ҫуната эп ҫавӑн пек кӑна куратӑп. Урӑхла май та ҫуккӑ. Вот пӗтӗм паянхи тӗллев вӑл пирӗн халь ҫак ывӑнса ҫитнӗ конгреса, халь вӑл пирӗн ывӑнса ҫитнӗ конгресс, ӑна тепӗр сывлӑш кӗртсе ярса, ӑна ҫӗклесе, тепӗр шая хӑпартса хамӑр республикӑра авторитета ӳстерсе республикӑри правительствӑпа конгресс килӗштерсе ӗҫлекен чаплӑ та хӑватлӑ организаци пӗрлешӳ тӑвас тӗллев тӑрать халь пирӗн. Анатолий Ильич, эсир каларӑр ывӑннӑ терӗр. Олег Михайлович, а тен эсир те айӑплӑ унта ушкӑнсене пайлана-пайлана кайса наци конгресне хавшатса хӑвартӑр, ывӑнма. Атя япӑххи ҫинчен калаҫмӑпӑр. Шӑпах тен Олег Михайловичӑн Олегӑн халь мӗнле ҫӗнӗ сывлӑш вӗрсе кӗртесси пирки идейӑсем пур. Атя итлепӗр. Вӗсем те айӑплӑ пуль тесе вот калатӑр. Мӗншӗн пайланса кайса эпир наци конгресне хавшатса хӑвартӑмӑр? Паллах, айӑплӑ темелле ӗнтӗ эпир мӗншӗн тесен хамӑра. Чӑвашлӑхшӑн тӑрӑшатпӑр тенӗ пулсан, паллах, ҫителӗксӗр ӗҫлетпӗр эпир. Ҫав шутра чӑваш ҫамрӑкӗсен сӑвар пӗрлешӗвӗ те. Ҫавӑнпа та пирӗн айӑп хамӑр халӑх умӗнче питӗ пысӑк. Тӗрӗс каларӗ Николай Егорович, тӗрӗссипе ӗнтӗ вӑл пӗтӗм тӗнче, калӑпӑр ӗнтӗ, истори кӑтартса пырать. Хуть те хӑш халӑхра та ҫак наци ҫинчен шухӑшлакан, наци пуласлӑхӗ пирки, идеологи пирки, наци умне тӑратакан ыйтусем ҫине хурав паракан Ӗнтӗ вӑл 6-7% кӑна, тӗрӗссипе каласан. Хоть Америкӑра, хоть Итали халӑхне, хоть пӗр 6-7% ҫак ыйтупа хӑйӗн пуҫ ватать, ӗҫлет тата пӗтӗм халӑха хӑйне евӗрлӗ ӗнтӗ чӑмласа-и, ӑнлантарса парса ҫул кӑтартса парать. Ӑна ӗнтӗ интеллигенци теҫҫӗ е политиксем теҫҫӗ. Пирӗн ӗнтӗ вӑл Чӑваш наци конгресӗн калӑпӑрӗн пуласлӑхӗ пур-и ҫук-и? Паллах, чӑваш наци пур пулсан Чӑваш наци конгресӗн пуласлӑхӗ пулмалла ӗнтӗ вӑл. Анчах та вӗт ыйту тӑрать унта мар, мӗнле конгресс пулмалла? Вот кунта мӗскер. Вот мӗнле конгресс. Хальхи, калӑпӑр ӗнтӗ, вӑхӑтри Чӑваш наци конгресӗн ӗҫӗ халӑха та, патшалӑх структурине те ҫырлахтармасть. Вӑл ӗнтӗ пуриншӗн те куҫкӗрет. Ҫавӑнпа та эпир ӑна вӑрҫмӑпӑр, калӑпӑр, малтан мӗскер пулнине. Ман шутпа кунта объективлӑ тата субъективлӑ факторсем те пур. Кунта субъективлӑ факторсем пулсан хушаматсене каламалла, но хушаматсене тӗкӗнмеппӗр терӗмӗр ӗнтӗ каҫаллать-ха. Малашне ҫавна тӑвас марччӗ. Вот пирӗн халӑха чӑн малтанах тӗрӗсмарлӑх пурри тарӑхтарать. Тӗрӗс пулмалла, таса пулмалла, пурте пӗр тан пулмалла. Хальхи, калӑпӑр акӑ, Аслӑ Пухура, сӑмахран, хальхи Чӑваш наци конгресне ертсе пыракансем, президиумсем, ман шутпа, вӗсем нумай чухне ҫак принципсене хуравламаҫҫӗ, айккинче пӑрӑннӑ вӗсем. Устава та вӗсем пӑхӑнса пурӑнмаҫҫӗ тесе каласан Чӑваш наци конгресс уставне эп калаҫнӑ тӑрӑх вӗсем вуламан та иккен вӑл устава, мӗншӗн тесен куҫ кӗрет вӗсем, вуламанни, пӗлменни унта курӑнсах тӑрать. Тӗслӗх каласа парап сире. Хальхи вӑхӑтра Чӑваш наци конгресне ӗнтӗ эпир пур пӗтӗм халӑха пӗтӗҫтерсе тӑракан вӑй тесе ӗнтӗ тӑвасшӑн. Ҫавӑнпа та ҫак Чӑваш наци конгресӗн ҫак ҫынсене, калӑпӑр, чӑваш халӑхне, организацисене, пӗрлӗхсене пайламалла мар, пурин патне те пӗр пек пӑхмалла. Килӗшет-и, килӗшмест-и, тен, вӑл кӑшт чалкӑштарах пуль, анчах та вӗсем чӑваш халӑхӗн. Вӗсем хӑйне евӗрлӗ ҫулпа илсе пыраҫҫӗ чӑваш халӑх пуласлӑхӗ патне. Ҫавӑнпа та вӗсене шута илме тӑрӑшмалла, пурне те пӗр пек май туса памалла. Вот хальхи вӑхӑтра Чӑваш Республикинче те эпир ӗнтӗ ҫамрӑксен енӗпе калӑпӑр виҫӗ организаци. 1992 ҫултах, сӑмахран каласан, Чӑваш наци конгресӗпе пӗрлех чӑваш ҫамрӑкӗсен пӗрлешӳне те йӗркелерӗҫ. Ун чухне икӗ квотӑпа суйларӗҫ делегатсене. Пӗр квота вӑл Чӑваш наци конгресне тата тепӗр уйрӑм квота чӑваш ҫамрӑкӗсен аслӑ пухуне. Вӑл ҫавӑнта шӑп малтан ӗнтӗ вӑл ассоциаци, чӑваш ҫамрӑкӗсен ассоциаци терӗмӗр. Кайран ӗнтӗ вӑл чӑваш ҫамрӑкӗсен сӑвар пӗрлешӗвӗ пулса кайрӗ. 1992 ҫултанпа ӗнтӗ эпир ӗҫлетпӗр. Анчах та ҫак Чӑваш наци конгресӗн тӑваттӑмӗш пиллӗкмӗш аслӑ пухӑвӗнче эпир хамӑрӑн позицине палӑртрӑмӑр. Пирӗн шутпа терӗмӗр, Геннадий Николаевич Архипов вӑхӑтра ӗнтӗ президент тивӗҫлӗ таран тытса пыраймасть наци конгресне. Вӑл Чӑваш наци конгресӗ малтан тӑратнӑ принципсенчен уйрӑлчӗ, айккине пӑрӑнчӗ. Ҫавӑнпа та ун вырӑнне урӑх ҫынна суйламалла тесе эпир уҫҫӑн ҫыру питӗ ҫапса тӑратрӑмӑр та ҫавӑнтанпа вара пире Чӑваш наци конгресне чӗнме пӑрахрӗҫ. Ну, вӑл тепӗр япала. Вара вӗсем ӗнтӗ халь пурпӗрех Чӑваш наци конгресс ҫумӗнче ҫамрӑксем пулмалла. Хальхи вӑхӑтра ӗҫлекен ҫак президиумра, калӑпӑр, пуҫлӑхне ҫӗнӗ ҫынсем кӗртмесен, ҫӗнӗ шухӑш кӗртмесен, паллах, ҫав тӗрӗсмарлӑх малашне те пулать. Вӑл ӗнтӗ ҫамрӑксене те, халӑха та конгресран хистерет. Ун пек пулмалла мар, чылайччӗ. Ҫавӑнпа та пулас конгресра эпир ҫак йӑнӑшсене тек тумаҫҫӗ пуль тесе, пурин патне те пӗр тан пӑхас тесе тата килӗшет-и шухӑш, килӗшмест-и, пурне те ҫавӑнта пырса калама май туса паракан организаци пуласса шанас килет. Ҫапла пултӑр. Калӑпӑр, кӑшпӗрсем калаҫҫӗ, ну, мӗн тӑван унта, мӗн тапаҫланан, унта пӗтӗмех ҫырса хунӑ, лартса хунӑ, халь те калаҫҫӗ, ӗнтӗ Чӑваш наци конгресс президенчӗ кам пулас ӗнтӗ, пиртен ним те килмест тесе ҫавӑн пек кӑшпӗр чухне алӑсене устараҫҫӗ. Ҫавӑн чухне ман яланах асӑмра ҫак пӗр вӑйлӑ кино тейӗпӗр ӗнтӗ. Куккук йӑви тӑрӑх вӗҫсе пынӑ май, полет над гнездом кукушки текен унта пур. Вӑл хӑйне евӗрлӗ унта патшалӑхра тейӗпӗр, общество, унта ӗнтӗ пӗр учреждени те пулса пырать ӗҫ. Анчах та вӑл патшалӑх унта кӑтартса парать. Унта пӗри улӑштарасшӑн. Килӗшмест ӑна ҫак япала. Кӗшпӗрисем килӗшет, кӗшпӗрисем унта мирлешнӗ, теприсем ӑнланмаҫҫӗ, теприсене вӑл лайӑх, а ку ҫана вӑл аркатасшӑн. Ҫавӑнпа та аркатас тесе. Ирӗклӗхе тухас тесе вӑл тем пысӑкӑш чул татӑкне, калӑпӑр ӗнтӗ, ҫавна силлесе ҫӗмӗресшӗн те ҫул уҫасшӑн. Вӑл ӑна тапаҫланчӗ, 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 тапаҫланчӗ. Тӑваймарӗ. Вӑл Вара унран кулаҫ. ҫынсем пулнине кура пирӗн общество та чирлӗ тесшӗн. Ӑна калаҫҫӗ, э, мӗн уссисам теҫ. Вӑл калать, эпӗ хӑтланса пӑхрӑм тет. Кайран вара вӑл, калӑпӑр ӗнтӗ, вилнӗ хыҫҫӑн вара тепӗр ҫын вӑйлӑраххи тытать те, ҫак тӗслӗхпе усӑ курать те, чӳречене ҫӗмӗрет те, пурне те ирӗклӗхе ҫул кӑтартса парать. Апла пулсан хӑтланса, хӑтланса та пулин пӑхмалла, ҫавна каласшӑн. Тӳрех алла усмалла мар. Ӗҫ принципӗнчен килет. Вот халӗ Олег вӑл каларӗ, вот конгрессра ҫавӑн пек ӗҫ принципӗ. Килӗр, ӗҫлӗр. Сире валли алӑк уҫӑ, килӗр, ӗҫлӗр. Эпир никама та чармастпӑр, килӗр, ӗҫлӗр. Вӑл питӗ айван принцип ҫак вӑл, килӗр. Ҫук, айтӑр пӗрле, пӗрлештерсе, мӗнпе пулӑшмалла, кам патне каймалла, кам патне ҫыру тӑратмалла, мӗнле министра пӑртак критика парса илмелле, мӗнле депутата вырӑна лартмалла. Ун пек мар-ҫке, килӗр те ӗҫлӗр. Вот питӗ лайӑх алӑк уҫӑ, килӗр те ӗҫлӗр. Ун пек ӗҫ тухмасть нихҫан та. Вӑл конгресс, вӑл тытса пыракан, ҫав тилхепине тытса пыракан орган пулмалла вӑл. Арсений Тарасов, Тӑван Атӑл журналӑн шеф-редакторӗ, паллӑ ҫыравҫӑ. Конгресӑн хавхаланӑвне те, савӑнӑҫне те халӑх мӗнле ҫӗкленӳлӗхне те питӗ лайӑх астӑвать, паллах. Вӗсем ман ӑшра, ман пуҫра. Ну, эп хам валли ун ҫине тӳрех пӗр япала палӑртса хунӑччӗ. Шел пулин те ҫак конгресс пӗр, икӗ, виҫӗ, тӑватӑ ҫултанах хӑйӗн тивӗҫне пурнӑҫласа пырассине чылай чакарать тенӗччӗ. Мӗншӗн? Мӗншӗн тесен пирӗн пӗтӗм ӗҫ вӑл пӗр утӑм тунӑ хыҫҫӑн малалла мӗнле утӑм тумаллине ӑнланса илсе ӗҫлесе пыманни. Калӑпӑр сӑмахран, малтан питӗ чӑваш чӗлхи законӗсене йышӑнса пӗтертӗмӗр, ӑна мӗнле пурнӑҫа кӗртес пирки те, анчах пӗр япала пирки шутламарӑмӑр. Вӑл законсене пӗр кунлӑх йышӑнман, эрнелӗх йышӑнман, вӗсем валли, вӗсене йышӑннӑ 20 ҫуллӑх валли, 30 ҫуллӑх валли, 40 ҫуллӑх валли. Пӗр япала шутламарӑмӑр. Кам пурнӑҫлать, кам пурнӑҫа кӗртет ҫак законсене? Кам кӗртет? Власть кӗртет, органсем кӗртеҫҫӗ. А влаҫра, органсенче камсем лараҫҫӗ калӑпӑр? Конгресӑн, ман шутпа, шӑпах ҫав влаҫра органсенче ҫав законсене ӗҫе кӗртсе паянхи кунччен тепӗр 50 ҫулччен тӑсмалли ҫынсене кӗртме тӑрӑшмалла. Эп ҫавӑнпа яланах шутланӑ, халь те шутлатӑп. Конгресс вӑл калӑпӑр сӑмахран пӗр куншӑн, ик эрнешӗн, виҫ эрнешӗн ӗҫлемелли орган мар. Унӑн тӗп тӗллевӗ, ман шутпа, вӑл идеологи, стратегиллӗ шухӑшлав тата политика тума пултаракан орган пулмалла вӑл. Вӑл ҫитӗнтермелле депутатсем, вӑл ҫитӗнтермелле Игнатьевсене, Федоровсене. Шел пулин те, вот халь Анатолий Ильич калать, патшалӑх пирӗн Мускава пӑхать, эсир мана каҫарӑр, мӗнле патшалӑх вӑл, мӗнле лекнӗ ҫав патшалӑх, Мускава пӑхакан патшалӑх, ну, пӗтӗм чӑваш тӗнчине мар, ҫак Шупашкар таврашӗнчи чӑваш мӗншӗн вӑлсем лекнӗ? Ман шутпа, кунта шӑпах вӑл конгресӑн тивӗҫӗ пулмаллаччӗ. Ҫавӑнта мӗнлерех ҫынсем лекесси. Ҫавӑнпа эп шутлатӑп, малашнехи конгресӑн та тепӗр 20 ҫултан пирӗн мӗнле политиксем тухма пултараҫҫӗ? Тупас пулать ҫамрӑксене, вӗсене хатӗрлес пулать, вӗсене ҫитӗнтерес пулать. Ман шутпа, пӗтӗм конгресӑн тӗллевӗ вӑл паянхи кун нимле чӑвашла садик уҫасси пирки калаҫни те мар, нимле троллейбусра чӑвашла пӗлтерӳсем парасси те мар, мӗнле ӑҫта урамсене чӑвашла ҫырасси ҫинчен калаҫни те мар. Эпир 20 ҫул ун пирки калаҫатпӑр, мӗншӗн тесен 20 ҫул хушшинче, паллах, троллейбусра чӑвашла калаҫҫӗ, урамсене чӑвашла ҫыраҫҫӗ. Ҫыркалаҫҫӗ. Ҫыркалаҫҫӗ. Ну, шел пулин те, калӑпӑр сӑмахран, вӑл пирӗн ӑс-тӑнӑра, пуҫра, калӑпӑр, пире ҫав тери, ҫав тери хавхалантарса тӑрать-и, пирӗн пурнӑҫа татса парать-и вӑл. Шкулсенче миҫе сехет чӑвашла вӗрентесси, миҫе сехет, калӑпӑр, унта сӑмахран, ну, пӗлмест, политологи урокӗсем пирӗн шел пулин те ҫук-ха, калӑпӑр сӑмахран. Ну, ҫавнашкал факультативсем, темле мӗнсем, семинарсем ирттерме пулӑшаҫҫӗ-сем, пулӑшмаҫҫӗ. Тепринчен, Кунта калаҫасси пирки, калаҫас пулсан питӗ нумай конгресс пирки. Вӗсен 20 ҫул вӑл, 20 кун мар, 20 эрне те мар. Мӑшӑрпа эпир халь Утихи конгресӗ ытлашши хурлама та кирлӗ мар тетпӗр, калӑпӑр сӑмахран, ытлашши мухтама та кирлӗ мар тетпӗр. Но пирӗн ҫав анализ тума вӗренес пулать. Пирӗн ҫав анализ туни пачах та ҫуккӑ. Мӗншӗн ку пулмарӗ, мӗншӗн вӑл пулмарӗ, малалла мӗн тумалла. Ҫав япаласене татса памалла тепринчен. Съездра вӑл ыйтусене пӑхса тухасса шанмастӑр эсир? Съездра вӑл ыйтусене пӑхса тухасса шанмастӑп. Мӗншӗн тесен съездра пӗтӗм калаҫу пулать. Кама суйламалла, камшӑн сасӑламалла. Тепӗр япала, чӑваш эп мӗн асӑрхатӑп. Пӗр ҫын килет, ҫӗнӗ ҫын килет, ҫӗнӗ ҫын. Ӗҫ ҫӗнӗлле йӗркеленсе каять. Вӑл каять, тепӗр ҫын килет, тепӗр май ҫаврӑнса каять. Эп тӗрӗссипе каласан, эпир системӑласа мӗнле пурӑнса пурӑнма вӗренсе ҫитеймерӗмӗр. Ман шутпа калӑпӑр сӑмахра, унта кирек кам килтӗр. Эп килеп, темле Ваҫҫа килет, темле Кирилл Михайлович килтӗр калӑпӑр. Ну ҫав система ӗҫлемелле. Нимле Кирилл Михайлович та мар, нимле Арҫук Тарасов та мар. Ҫавна улӑштармалла, пултармалла мар системӑсӑр хурас пулать. Вӑл каллех эп шутлап калӑпӑр. Но, паллах, Чӑваш Республики пирки калаҫас пулсан ӑна Игнатьевӑн тумалла, кунта Федоровӑн калӑпӑр, теприн тумалла калӑпӑр. Вӑл, вӑл президент пуҫлӑхӑн мӗнле каласпа тивӗҫӗ пултӑр. Но эпир ЧНК пирки калаҫнӑ ҫине Шупашкар пирки, Патӑрьел районӗ пирки мар, Чӑваш Республики кӑна мар, эпир пӗтӗм Раҫҫейри чӑвашсен тӗнчи пирки калаҫатпӑр. Ҫавӑнпа, ман шутпа калӑпӑр сӑмахран, ҫак Чӑваш наци конгресӗ тенине те ӑна пач урӑх шая кӑлармалла. Эпир ӑна питӗ туртса антарса лартрӑмӑр хамӑр Шупашкар шайне Ленин площадьне. Пур Тутар Республикинче хӑйӗн Константин Геннадьевич сирӗнмелле вӑл автономилле калӑпӑрмане. Пушкӑртра пур, Екатеринбургра пур, унта Оренбургра пур, Ленинград тата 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 таҫта ытти. А эп шутлап халь, а Чӑваш Республикинче мӗншӗн ҫав ҫавсем пекех пулмалла мар хӑйӗн уйрӑм. Мӗншӗн эпир халь хамӑр ҫакӑнти проблемӑсемпе сӗтӗрсе кӗрсе каятпӑр Хусанне те, Оренбургне те, темтепӗр, темтепӗр. Ну, айтӑр-ха хамӑр пирки, ҫакӑнти вырӑн пирки шухӑшлар мар, пӗтӗм чӑваш тӗнчи пирки. Вот ҫавна шухӑшласан, ман шутпа, калӑпӑр сӑмахран, ҫак Чӑваш наци конгресӗ тени вӑл, вӑл пач урӑхла стратегиллӗ задачӑсем лартать хӑй умне. Кирек мӗнле ӗҫе те, вот халь ҫак конгресра мӗн тунине паллах калаҫҫӗ, чӑваш пики, кӗмӗл сасӑ тата ытти, ытти, ытти. Вӗсем пурте кирлӗ. Нумай ҫав вӑхӑтра ҫав отчетсем пӗтӗмлетнӗ чуне ман илес килет. Ҫав программа мӗнле пурнӑҫланса пырать калӑпӑр. Чӑваш ачисене тепӗр мӗнле калас чӑваш ачисене чӑвашла юлма калӑпӑр. Вӗсем ҫиччӗмӗш класа ҫитсен вӗсем чӑваш пулма пӑрахаҫҫӗ. Вӗсем чӑваш тӗнчинчен тухса ӳкеҫҫӗ. Ҫавнашкал унан доктринӑсем пирӗн мӗншӗн ҫавнашкал доктринӑсем пулмалла мар калӑпӑр сӑмахран. Тепӗр 20 ҫултан та, тепӗр 30 ҫул валли, тепӗр 40 ҫул валли. Эп ҫапла шутлап вӑл стратегилле задачӑсене татса паракан центр пулмалла вӑл. Тата чи кирлӗ шухӑшӗ эп ӑнланнӑ тӑрӑх эс каланинчен наци лидерӗсене ҫитӗнтересси. Ҫапла пултӑр. Мӗн вӑл паян Чӑваш наци конгресӗ? Тата кирлӗ-и вӑл? Чӑваш наци конгресӗ вӑл обществӑлла организаци. Ун пекки Чӑваш Республикинче чат шутне пӗлместӗп, но 300 ытла, 500 ытла точно. Вот. Чӑваш наци конгресӗ ҫакӑн пек шайра пулсассӑн вӑл патшалӑх шайӗнчи ыйтусене татса пама ҫӗклеме пултараять-и? Тепӗр ыйту. Ман шутпа, енчен те Чӑваш наци конгресӗ патшалӑхран укҫа илсе тӑрать пулсассӑн, паллах, вӑл тӳре куҫӗсенчен пӑхать. Влаҫра ларакансен куҫӗсенчен пӑхас мар тесен хӑйӗн укҫа кирлӗ. Камран? Спонсорсем-и? Чӑваш пуянӗсем-и? Укҫа ыйтӑвӗ сиксе тухать. Ман шутпа Владимир Тяпкин калаҫасшӑн. Конгресс, паллах, кирлӗ ун пирки пирӗн нимӗнле кунта ыйтусем памалли ҫук. Паянхи кун пирӗн пурин те шанчӑк пур. 10 ҫул хушшинче эпир, паллах, конгресс шайӗ аянса ларнине, кунта ларакансем айӑпне пурте йышӑнчӗҫ, эп те айӑплӑ. Тепӗр тесен, вӑл вӑхӑтра хӑвӑрах пӗлетӗр, конгресс влаҫ тытӑмӗнчи ҫынсенчен нумай килнӗ, вӑл халь те килет. Вӑл тӗрӗсси пулсан тӗрӗс те пуль килни. Эп шутлап, вӗсен витӗмӗ вӑйлӑ пулнипе субъективлӑ фактор ҫав вылярӗ конгресс мӗншӗн анса ларнине, мӗншӗн тесен конгресс хӑй йӗри-тавра паллӑ ҫавсене, паллӑ чӑваш бизнесменсене, паллӑ спортсменсене, сӑмахран, унта ытти пурнӑҫра тӗреклӗ тӑракан ҫынсене хӑй йӗри-тавра пухма пултараймарӗ. Ҫапла ведь? Вӑйлӑ экономикӑпа пулать. Каҫар-ха, мӗнле эсир ведь ятарлӑ вице-президент та пулса экономикӑпа услам ҫынсемпе ӗҫлекен вице-президент та суйласа. А мӗншӗн? Тепӗр хут калап. Мӗншӗн ӗҫлесе кайман? Ӑнланмансен тепӗр хут калап. Вӑл вӑхӑтра власть структуринче ларакан ҫынсене вӑйлӑ конгресс кирлӗ пулман. Шел пулин те, эпир уй-ҫырупа та тухнӑ ун чухне. Улшӑну кирлӗ тесе. Но ведь пӗрмай ҫавӑҫаймастӑн влаҫа хирӗҫ. Ҫавӑнпа чи малтан карӗ, сӑмахран, Атнер Петрович карӗ, Олег Цыпленков каларӗ, Николай Егорович карӗ. Эпир те карӑмӑр хирӗҫес, вӑрҫӑнас килмест вӗт-ха. Ӗҫлесе пӑхчӑр терӗмӗр. Паян или калас, что имеем, то имеем. Но паян, паян, паян шанчӑк пур. Паян влаҫ тытӑмри ҫыннисем те пӗлеҫ улшӑну кирлине, халӑх тавланать, гражданское общество те пӗр-пӗр. Вӑл паян аталанса пырать. Халь пӑхӑр, мӗн республикӑра. Пуху хыҫҫӑн пуху, кун сиктерсе пырать пуху. Вӑл мӗне пӗлтерет? Ҫынсен шанӑҫ пур. Эп калап, тепӗр хут эп влаҫа нихҫан та мухтаман. Вот паян, сӑмахран, никам та пире ура хурмасть. Ӗнер Александр Степанович Иванов анлӑ лару ирттерчӗ сӑмахран. Вот эпӗ тӗлӗкре те тӗлленмен, мана конгресс президиумне чӗнеҫ тесе. Вот ҫырусем ҫырнӑ мана Станьяла чӗнчӗҫ. Чӗнчӗҫ, мӗнле мӗнлесӗр сӗнӳсем пур, мӗнле критиклеме пултаратӑр. Эпир яланах конструктивлӑ оппозицинче пулни пирки хисеплеҫ, итлеҫ. Ҫавӑнпа шанӑҫ пур. Александр Степанович та каларӗ, пирӗн влаҫӑн паянхи кун та хамӑр палӑртнӑ депутат ҫуккӑ терӗ. Енчен те кам та пулин влаҫ ячӗпе калаҫнӑ пулсан, эпир ун пек паман полномочий терӗ. Халӑх кама суйлать, кандидат пирки. Халӑх суйлать, кама суйлать, ҫавна суйлать терӗ. Тӗлӗнмелле япала вӗт-ха. Кун пек, кун пек демократи шай вӑл тӑхӑрмӑш вырӑнче кӑна пӗлнӗ Атнер Петрович тӗрӗс калать. Ҫав вӑхӑтра пирӗн мӗн тумалла? Чи малтан икӗпитленмелле мар. Икӗпитленни мӗнле пулма пултарать-ха? Кунӗпе чӑвашлӑх пирки калаҫан, сӑмахран, конгрессра, а киле пыран та ҫапах та ачана, ачапа вырӑсла калаҫан, ну как, привет, как дела тесе. Е, сӑмахран, госсоветра тухса калаҫан, депутатсен чӑвашла калаҫмалла тесе. Анчах наци конгресне кӗрсе пӑх та эс, стена ҫинче приказ, унта вырӑсла чанса тӑрать. Унта хушу мар, вырӑсла приказ чанса тӑрать. Кун пек икӗпитлӗх халӑх вӗт-ха, уйрӑмах ҫамрӑксем кураҫ. Ҫамрӑксене кирлӗ, вӗсене ӑнлантармалла. А мӗншӗн чӑвашлӑх кирлӗ? Вот ман хӗрачана мӗнле ӑнлантарас чӑвашлӑх кирлӗ? Тен, хӑвӑртлах вырӑсланса каймалла та Мускав калашле. Мускав уҫҫӑнах калать вӗт-ха. Эсир хӑвӑр чакаланмастӑр. Хӑвӑр упранасшӑн мар. Вӗсем тӗлӗнӗҫ, ма эпир чӗлхене хӳтӗлеместпӗр? Ма килте чӑвашла калаҫмастпӑр? Ма ачасене чӑвашла ят памастпӑр? Вӗсем тӗлӗнӗҫ мускавсем. Ма эсӗр хӑвӑртах вырӑсланасшӑн? Эпир хамӑртан килет-ха. Кам пирӗн никам та чармасть паянхи кун, эп пӗрмай ҫавна калап. Пӗр-пӗринпе чӑвашла калаҫма, ачасене чӑвашла ят хурма. Ну, чӗлхе тепринчен чӗлхе ҫинче тытӑнса тӑрмалла мар. Чӗлхе пӗтсе халӑх пӗтет. Экономика яланах пулать, мансанка. Чӗлхе пӗтсе халӑх пӗтет. Чи малтан ҫавах та экономика, ну, культурӑпа пӗрле пулмалла, экономика. Ҫавсем шайлашӑнса пымалла. Вот халь пирӗн шанӑҫ пур. Пулать суйлапӑр ҫӗнӗ лидер. Мӑн калаҫу ҫаксен пурин те кӗрмелле, президиума кӗрмелле. Юлашки хут пирӗн шанӑҫ паянхи кун пур. А кайран курӑпӑр. Паянхи тӗлпулӑвӑн ҫав темин ыйтӑвӗ ҫине татса парас килет, хурав парас килет. Чӑваш наци конгресӗн пуласлӑхӗ пур-и е ҫук-и? Ман шутпа, Чӑваш конгресӗн пуласлӑхӗ пур ун, енчен те унӑн вӑйлӑ лидер пулсан, вӑйлӑ ертӳҫӗ. Енчен те ахаль ҫитес вӑхӑтра вӑйлӑ лидер пулать вӑл, чӑнах та. Вӑл хальхи влаҫпа пӗр чӗлхе тупма пултарать. Влаҫ унпа пӗр шайра пулать, вӑл пысӑк ҫын пулать, ӑна хисеплеме тӑнаҫҫӗ. Вот ҫавӑн хыҫҫӑн, енчен те вӑйлӑ лидер пулсан, Чӑваш наци конгресӗн те пуласлӑхӗ пур. Е хавшак лидер пулнӑ пулсан вӑл никама та кирлӗ мар. Халь мӗнле пулнӑ, ҫавӑн пекех пулать. Вот ҫавӑн пек ман шухӑш. Лидерсене малтан ҫуратмалла, унтан пӑхса ӳстермелле. Тен, лидерсене чӑваш хӗрарӑмӗ тахҫанах ҫуратнӑ. Вӗсене курма пӗлмелле, хавхалантарма, ҫӗклеме пӗлмелле. Чӑваш хӗрарӑмӗсем кунта хӗрӗсем ларнине кура, тен, вӗсенчен кам та пулин хушса калать пуль тесе. Ҫавӑнпа эпӗ ку еннелле ҫавӑртарас терӗм ыйтӑва. Кам калас тет? Пур-и? Ирина Владимировна Софронова, Чӑваш патшалӑх университечӗ. Эпир вӗренӳ сферинче ӗҫлекенсем, мӗнле калас та, пире Чӑваш наци конгресӗ кирлӗ тесе каласшӑн. Аслӑ шкулта вӗренекенсем, вӗрентекенсем валли те, шкулта ӗҫлекенсем валли те, диаспорӑри чӑваш учительсем валли те. Хоть унта кайсан та, хоть кунта кайсан та чӑваш чӗлхи урокӗсене сахаллатаҫ, кӗскетеҫҫӗ, кӗнекесем ҫитмеҫҫӗ тесе каланӑ сӑмахсене итлеме пулать. Мӗнле калас та, пуҫлӑхсене пурте вырӑсла калаҫсан чӑвашла кӗнекесем сахалрах тухсассӑн лайӑхрах. Ҫавӑнпа та эпир шкулта ӗҫлекенсем пире сехет парӑр тесе правительство умне кайса кӑшкӑрса ҫӳрейместпӗр. Пире хӳтӗлекен тата хута кӗрекен ҫавӑн пек пӗр пӗтӗмӗшле организаци кирлӗ. Наци конгресӗ пулсан лайӑхрах. Мӗн пуҫлӑхӗсем ҫавӑн пек хулӑмсаслӑрах пулччӑрччӗ, ҫураҫуллӑ лайӑх калаҫма пӗлекенсем пулччӑрччӗ тата Саша каланӑ пек, пуҫлӑхсемпе те, хура халӑхпа та пӗр чӗлхе тупма пултаракан ҫын пулсан аванрах пек туйӑнать. Вара-ха чӑваш арҫыннин сасси те пӗтрим-ха ӗнтӗ. Сасси пур пуль-ха, йӑвашрах илтӗнет пек туйӑнать пире хальхи вӑхӑтра. Валентин Александрович Абрамов пурӑннӑ чухне эпир хӑюллӑрах хамӑра туяттӑмӑрччӗ, тӗреклерех пекчӗ. Хальхи вӑхӑтра вара хӑрах ҫуначӗ пӑртак катӑлнӑ пек туйӑнать. Сӑмах май каласан, пирӗн халь республики пысӑк, чӑвашсем нумай тетпӗр, анчах та ҫӗршывӗпе те, тӗнчепе те чӑваш филологи факультечӗ ҫуккине ӑнланса илме, ҫавна туйса пурӑнма питӗ чун ыратать. Вот халӗ пире пин-пин арҫын пӑхать. Пире пин-пин арҫын пӑхать. Илтрӗре мӗн каларӗ чӑваш хӗрарӑмӗ? Сассӑрсене ҫӗклӗр, йӑваш мӑй-мӑй кӑна туса ан пурӑнӑр. Тавтапуҫ. Пурне те пысӑк тав. Апла пулсассӑн, кунта нумай шухӑш янӑрарӗ. Влаҫа конгресс кирли, конгреса влаҫ кирли, ун тавралла та калаҫрӑмӑр. Халь хамӑрах куратпӑр, влаҫӗ те пире кансӗрлемест иккен. Эпир, тен, хамӑра хамӑр хӑратса пурӑнатпӑр ытларах. Тен, хальхи конгреса хальхи вӑхӑтра ертсе пыракансем шӑпах хӑйсем сехӗрленсе пурӑнаҫҫӗ. Паянхи Тӗрлӗ шухӑша пӗрлештерсе калама эп каллех Атнер Петрович Хусанкая ыйтасшӑн. Унран пуҫларӑмӑр, унпах вӗҫлер. Тархасшӑн, Атнер Петрович. Кунта тӗрлӗ ыйтусем ҫӗклерӗҫ, паллах. Нумай шутпа мӗнле конгресс унта, ун пуласлӑхӗ пур-и, ҫук-и тата ыттисем те, ну, питӗ пӗлтерӗшлӗ ыйтусем. Ман шутпа, нумай ыйту ҫине аслӑ пуху татса парать, конгресс аслӑ пухӑвӗ. Унта, тен, республика Республикӑн ертсе пыракансем те пулӗҫ, вӑйсем те хуравлаҫҫӗ Калмӑр Николай Егорович панӑ ыйтусем ҫине тата ытти те. Ну, хамӑртан та нумай килет, ман шутпа. Хамӑрӑн та хастартарах пулмалла, шухӑшламалла. Вот ҫӗкленӳлӗх пирки унта каларӗҫ. Но яланах ҫӗклесе пыма йывӑртарах, кайран ӳкме те мен питӗ йывӑр пулать. Йывӑр пулать. Кашни ҫын хӑйӗн шухӑшӗ. Вот. Ҫавӑн пек пулмалла та вара тӗрлӗ шухӑшлӑхран тӗшшине тупса малалла каймалла. Делегатсем хӑйсен вӗсем начар ҫынсем мар, вӗсене суйланӑ, эпир вӗсене питӗ шанатпӑр делегатсене. Халь вӗсем ирӗклӗ, ирӗклӗ. Тен, ун пек те пулма пултарать калаҫусем хӑйӗн ӑс-тӑнӗпе, кашни кандидатӑн платформине, программине лайӑх шута илсе хӑйӗн сассине, вӑл питӗ паха сасӑ ҫав, питӗ хаклӑ сасӑ вӑл. Ҫавна сасӑ паратчин питӗ тӗплӗн шухӑшламалла тесе эп ваттисен, эпӗ 15 ҫул ваттисен канашне ертсе пынӑ ҫын, ватӑ ҫын сӑмахӗ ман ҫапларах. Тӑватӑ ҫын сӑмахӗ пек. Юрать, мӗнех, тав сире пурне те паянхи калаҫӑва хутшӑннӑшӑн. Аякри тӑвансене уйрӑмах пысӑк тав, эсир маларах килсе ҫитнӗ. Пирӗн пӗтӗм шухӑшӑмӑр конгресс патне ҫиттӗр тесессӗн, пирӗн патра кунта темиҫе съезда хутшӑнакан темиҫе делегат пур терӗмӗр. Тархасшӑн съезд трибунинчен мар пулсассӑн та кулуар текеннинче тархасшӑн калаҫма пирӗн шухӑшӑмӑра ҫитерме тӑрӑшӑр. Ырӑ шухӑшсем яланах пурнӑҫланса пыччӑр. Ҫавна шанса пурӑнатпӑр вӗт. Ҫавӑнпа та эпир яланах мӗнле калатпӑр? Ҫапла пултӑр. Ҫапла пултӑр тетпӗр. Тавтапуҫ сире пурне те. Тавтапуҫ пурсӑра та.